Kai God, this Christmas choke o. My babe don dey worry worry me, money for Christmas, money for Christmas. Kai God. And as I dey so, na only 300 dey my account. Light man no wan come pay me my money wey dey owe me. Yeah, this boy. Say, How far, how far, how far? My 5K, my 5K, my 5K. Which kind rubbish? You go dey waka dey tell everybody say I dey owe you money. Why I no go tell am? I borrow you money, I borrow money, you no pay back. After give my 5K, you don come. How far? I no wan talk much. I no wan talk much. Na me dey feed you for this town because of 5,000. You dey Oga, tell everybody. Go dey tell my girlfriend. Oga, Christmas don reach. Oga, Christmas don reach. How far, give my 5K. See am, you go fresh. Money for you owe person. You no go. 5K. Collect and dey go. See, you no come beg me garri. I no go beg you garri. I no go beg you garri. See am, see am, say no come beg me garri. See am, wicked friend. Boy, December don show. God, carry this money, go carry olosho. My babe get that. Make I even count the money. Whether I copy that boy na thief. Continue. Oh, no, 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 no. Wetin So as I dey like this, you like am, abi? Wetin happen again, madam? Wetin happen? You like am? I no fit dey my house. See as my mate dey waka there. I no fit dey my house with peace. Na your house be this. I marry you, I collect problem. Madam, leave my knicker. Na only you marry wife. You know, Madam, leave my knicker. Dey waka there. See my hair. I go shock you. Christmas dey come, you never give me money. I go shock you. I no wan kill person this Christmas. I dey comot for here until you give me money, ma. You know what now? Market dey small. Market. Abeg, give money, ma go make Christmas. Because I marry you, I no go get peace. You see that? I go shock you, madam, leave my knicker. I go kill you. You be mumu. Madam, leave my knicker. You dey wise. Madam, leave my knicker. Emeka, give me. Hey! For what? Emeka, where my money? Oga, wait. Is it forever? I go pay you. I go pay you. So now you wan take am? I go pay you. So if I dey owe you, you go carry gun because you your friend. We dey follow sleep behind together. Na Christmas, I go pay you before Christmas. Emeka, where my money? I go pay you before Christmas. Where my money? See, get my go buy shoe, Emeka. I buy this shoe 2K, na 2K I buy this shoe. Oga, I'll carry this shoe go. Abeg, abeg. I don't want peace. Na wa for this man. You get my put money for shoe. You put money there, buy. No be my, no be my. I get money for shoe. Na, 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 na. Say no get money. Na, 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 na. Give me this money. Na, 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 na. My guy owe me. Na, na, na. Give me this money for this shoe. Abeg. Na, na, give me this money. Emeka, you dey owe me how much? Hey! Emeka. I go pay you. I go pay you. You see that? I dey, you be my friend. Hey, Dege Buhari. Hey! Madam. Eh? The farmer will make more money. Abeg, abeg. I'll buy this shoe for Emeka. Abeg, abeg. Emeka, follow me come. No be today we start. Hey! Na, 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 why light go come pay me money for house? Like, no say, I get mumu wife, I get mumu. Sorry, sorry, don't cry, don't cry. Virgin boy. May God not allow them, make them kill.